Tini belai khe chini chaya jora no hwnmani laio, tamni hinkhe tini media coverage khlaina thang tini o Hejamara bwkhago chini media ni khoroksa takhuk Komol Kanti Tripura. Bo coverage khlaina thang tini o, bo aro themrang rok bai bujakmani no twi chwng oro hospital o phaikha, tei bo bai chwng malaina phaikha. Kokborok Media Forum ni wngwi chwng phaikha, tei yango chini yango tei khoroksa chini takhuk bo bo tongo, chwng bai baksa media o no. Tei chwng abo hai kheno chwng khoroksa tei khoroksa no chubalaina nango, tei media rok no specially ang tini omo hai kaisa sana muchungo. Jesa phano wngthun, jesa phano wnglaithun, media rok borok rokni kaham hamya sana bagwi se borok lukurokni bagwi thango thai. A jaga o sabo tamo wnglai tonglai, tamo khlailai tonglai, abono nainani nangya. Media rokno komse kom kebo jodi amo hai khe yak rwi tongma tongkha khe, abo belai khe chaya. Tei chwng kubun salrogo, phainai salrogo chwng bahai khe chini borok rokni nangmani jorao chwng bachai manai, omo haino jodi wngwi tongkha khe. Abono chini kaisa belai khe kok kotor swngmung. Phainai salrogo omo hai kheno media rokni sakao jodi yak tisajagwi tongo hwnkhe, chini borok rokni bagwi sabo kok tisanai, sabo kok pirnai, sabo kok sanai. Aboni bagwi chwng belai khe khatujak, tei obo hai khe chwng chini lukurokno chwng koina muchungo, obo hai khe tei kubun salrogo, phainai salrogo ta wngthun, tei obo haino jodi wngwi tongkha hwnkhe, chwng media ni wngwibo chwngbo belai khe kotor step naharnani bagwi chwng ma chaitoknai. Tei tabuk last obono chwng sana muchungo, phainai salrogo tei waisa omo haino jodi nukjagwi tongkha hwnkhe, jesa phano wngthun chwng kotor yapri sena bwkhak chwng ma thangnai. Aboni bagwi lukurokno koi naharnai, tabuk o jorao chwng koinai, kintu yagulo chwng koi manglak, aphuru chwng chini samungno chwng khlainani badhyo wngnai. Tei abo hai kheno lukurokno sanai, norok belai khe socheton tongdi, tei media rokni sago yak tisanani swkang uansukdi. Tamni hwnkhe belai kotor majra sago kwlainani chances tongo. Aboni bagwi jotoni thani koimung phainai salrogo kwbangma election rokni coverage rok wngnai, kwbangma campaign rok cholinai. A jora rogo chwng uansugo media rokni sago kebo akromon khaiglak hinwi, kebo yak tisaglak hinwi, obono nong thani kaisa asa khlai naharo. Tai jodi no amo hai kebo khlai no tongkha hwnkhe norok bo muitu narwkdi je media ni phan oro phunukjagan. Aboni bagwi norok jotono no obo kaisa koimung se, norok jotono chaitok laidi media rok sago amo hai kono dino khlai.